Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kana wa matukũ 11 ma mwei wa 7. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ William Ruto nĩwavunzya nzama yake ya maminista mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla watiala e weka no Musalia Mudavadi. Makũlyo maingĩ nĩmaendee kwĩkumbĩla ene nthĩ na itumi sya nĩkĩ Mũsumbĩ Ruto woosa ĩtambya ya kũvunzya nzama ya maminista o na kũtw'ĩka aingĩ mainyuvwa maĩ na makoani kotinĩ. We President Ruto aatĩĩe matambya ma Kibaki. Mwaka wa 2005, mũtũtia Mwai Kibaki nĩwavunzisye nzama yake ya maminista aitialya mũnini wake Moody Awori e weka. Na maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya nĩmatambaĩka mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩtina wa mataili kũkwatw'a, ene nthĩ maileana na ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ. President William Ruto nĩwavuta kuma wĩanĩ maminista make onthe ateo Musalia Mudavadi. Ũu wĩũka ĩtina wa mũsukumĩĩo mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a nĩ amũika ala methĩĩtwe mailalamĩka ũng'ei wa ilovia sya mwene nthĩ, ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya mwene nthĩ, vamwe na maminista kwĩthĩwa na kĩvũthya kũla kwĩ ene nthĩ. President William Ruto nĩwaweta kana nũkwĩthĩwa aimanya kana aitangaasa maminista eũ tũisonga o na mbee, na ĩndĩ mĩvĩa ĩĩ yĩendeea kũkwatĩĩwa nĩ aandĩki atĩnĩ. Kaboni Mũtĩsya na maũvoo asu kwa ũliku. Ũneenany'a wake na nyũmba sya maũvoo voma nene kana State House, William Ruto aweta kana nĩ ĩtambya yĩla wosie ĩtina wa kwĩthukĩĩsya nzeve na ĩngĩ kũkunĩkĩla ũthũkũmi na mathĩna ala methĩĩtwe mayoneka kwĩsĩla maminista kĩvathũkany'o na mĩvĩa kĩvathũkany'o vaa Kenya. Listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the office of the Deputy President is not affected in any way. Ĩtambya yĩĩ aweta kana yosie kwĩsĩla ũtũĩka na maũtao kĩvathũkany'o kuma kona kauta, na ĩngĩ ta yĩ kĩeleelonĩ kya kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya mevo makoani. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities. O ĩngĩ, aweta kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene wanangĩko wa maũndũ kĩvathũkany'o kana kũsyokeleela kwa maũndũ ma ũthũkũmi, kũtetheesya kũmina ũlũsani ũla ũetae mawonzu kĩvathũkany'o vaa Kenya. Eliminating wastage and unnecessary duplication of a multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption, consequently making the government of Kenya lean, inexpensive, effective, and efficient. Yu ĩtina wa kũmavuta wĩanĩ, maminista aya aweta kana mawĩa moo mekwatĩwa nĩ andĩki ateneka, na vai ũndũ o na ũmwe ũtonya ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi, na tũendee no kwenda na ũtangaasa moalyũku mbeange ũkonya ũthũkũmi wa silikalĩ. During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. Kĩla kĩngĩ waneenea kya vata nĩ mwamũlo ũla ũnaumisye wa atongoi anyuve kwenda kumya mĩvothi kũndũ kĩvathũkany'o. Aiweta kana kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩvekwĩthĩwa na mũtalatala mũseũvye wa kũlũnga maũndũ ta aya. On the measures I announced last week, barring state and public officers from engaging in harambees, I want to inform the country that the Public Fundraising Appeals Bill is now ready for publication tomorrow. However, even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwavunzya nzama yake ya maminista ateo makũlyo manene na itumi na ũndũ vaa vavikangiwe kũvikĩĩa ĩtambya ya kwĩnũkya maminista make onthe mũsyĩ nĩmaendee kwĩkũlw'a. Ũneenany'a wĩ ũtheinĩ nĩ kana ũnyuvi wa maminista aa waĩ na makũlyo maingĩ, masola kĩ-mĩtuo, o na angĩ maĩ na makoani kotinĩ, na ĩtina wa kũlika wĩanĩ nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ oyu, ovisinĩ aingĩ ma maminista aa na ũthũkũmi woo ũnaĩ ũnaasya lato kuma kũla kwĩ methonĩ ma mwene nthĩ amwe meelikya ũtetinĩ na muutĩa wa maandamano ma oyu mĩtũkĩ ũinamatialya ovisinĩ. Livoti yake Benjamin Mwaka. I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya. Ũtonyekanu wa mĩvango ya kwĩnũkya maminista aa ũneeyumĩlye kwa ĩvinda ya mbee kyumwa kĩĩ kĩvĩtie, ĩvindanĩ ĩla manakomanie nzamanĩ ya maminista ĩtina wa syumwa ilĩ sya maandamano ma kĩtai kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka ũũ wa 2024, na ĩtina ũtongoi wa silikalĩ ya oyu. Maandamano ala manatiie mbee wa ene nthĩ 40 me akw'ũ na maana ma angĩ na maũũmĩsye mai. Ateo, ĩkũlyo nĩ atĩĩ, vaa vavikiwe ata ĩvindanĩ ya maminista aa kũnyuvwa, kũĩthw'a kĩthitũ na kwambĩĩsya wĩa woo mwambĩĩo woo maovisinĩ aa wausĩe makũlyo maingĩ? Nzama ya maminista yĩiwetwa kwĩthĩwa ya ateti, anyanya, atongoi mena masola ma kĩũtongoi, maminista mena makoani maendee kotinĩ, na matena ũtũĩka mĩvĩanĩ ĩla manengetwe, katĩ wa makũlyo angĩ kauta. Ateo mbunge kwa kula ya wingĩ yamavĩtũkĩthya o vailyĩ ũu. We have a choice to make either decision to reject over 60% of these names or give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than eight, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues, are people who cannot deliver this country from where it is to the next level that we want the country to move in. As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Na kuma makwata wĩa, mũvĩa ũmwe kũthi ũla ũngĩ ũthũkũmi wa maminista wambĩĩa kũlika kĩko na mavuti. Mũvĩa wa kĩsomo, kwa ngelekany'o, kĩsomo kya junior secondary nĩ kyonzu, alimũ matwĩe mũkomonĩ. Mũvĩanĩ wa ũĩmi, kĩlĩngĩsĩ kya mbolea nthũku mĩũndanĩ ya aĩmi kĩyaathew'a. Mũvĩanĩ wa ũiiti, matakĩtalĩ manakomie mĩthenya 56, awau maendee kũũmĩa masivitalĩnĩ, na matakĩtalĩ ma mavundĩsyo o yu tũĩ no makomete. Mũvĩanĩ wa mwaki na mauta, no mwaka ũũ vala nthĩ nima ĩnekalile ti ĩvinda yĩmwe kana ya kelĩ kĩvindunĩ kya ngokomi, vamwe na kĩlĩngĩsĩ kya mauta kĩla ĩtina kyesie kũete ũthũ katĩ wa Kenya na nthĩ mũtũi ya Uganda. Tũi mũvĩanĩ wa ũkui. No ĩvindanĩ ya mbua nene, aivu nthei ĩnaĩ kĩwanzanĩ kya ũkui kya JKIA. Nthĩnĩ wa mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ, yĩthĩĩtwe ũitũlwa mũtĩ kumana na ũndũ volisi yĩthĩĩtwe yĩitũmĩa vinya mwingĩ kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ya ũlei na maandamano aa ma oyu manaĩ ma mũika wa Gen Z. Ikw'ũ na maũmĩsye kwa ene nthĩ mĩatĩanĩonĩ ĩĩ iitongosya. Mũvĩanĩ wa ũtandĩthya ũyaaĩsa kwĩtanany'a na kĩlĩngĩsĩ kĩnene kya mauta aa ma kũya, vala no ĩso ĩthei minista wa mũuo wa nthĩ ũnetĩkĩlilye maovisaa ma ita kũlika andũnĩ kũvoovya maandamano aa ma mũika wa Gen Z, woni ũla kwa ene nthĩ ingĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na amwe ma maminista kwa ngalĩko ingĩ methĩĩtwe mayĩkũnya na ũteti kũvũa mũnini wa mũsumbĩ ũla nĩ mũnene woo ũtheinĩ. Angĩ mĩkalĩle yoo vamwe na ũthwii woo yĩthĩĩtwe ĩyũkĩlya makũlyo kauta kũla kwĩ ene nthĩ. Nĩ wingĩ wa ũthũkũmi ũũ woo usũe masola ũla ũnaĩ kĩtuĩ kĩmwe kĩnene nthĩnĩ wa mwambĩĩo wa maandamano ma mũika wa Gen Z syumwa ilĩ mbĩtu. Amũika mayenda President William Ruto avute maminista na kũola mĩvĩa ĩĩ ya silikalĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũola budget na ngalama ya mĩkalĩle. President William Ruto ailasimĩka kũlika mũtandaonĩ wa X kwĩyĩw'ĩa we mwene ũthatu wa mũika na ene nthĩ kyumwanĩ kĩvĩtu. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twĩthĩwa kwa oyu tũikwata mawoni ma ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala manengane mawoni moo kũkonwa kũvutwa kuma wĩanĩ kwa maminista. Andĩki maitũ ma maũvoo nĩmaneena na ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ, ngalĩkonĩ sya Makueni, Kangundo, mũsyĩnĩ wa Masaku, katĩ wa ingĩ. Na ĩndĩ aa nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa mayoneka maikathĩĩa ĩtambya ya President William Ruto ya kũvunzya nzama ya maminista, maiweta kana amwe ma maminista methĩĩtwe mate kũthũkũma wĩa woo ũndũ vaĩlĩte. Na ĩndĩ katwĩw'e ũneeni woo. Nĩtwaĩw'a mũyo nũndũ wa ĩtambya yĩla Mheshimiwa President Ruto weeka wa ũvunzya cabinet. Na twĩenda twasyo, o na kau yĩu nĩ ĩtambya ĩseo woosa, nĩtũkũlya kĩla county, especially county wa Masakũ, wose mwolooto ũsu, nũndũ twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene mũno ithyĩ ene nthĩ ma Matũngũlũ. Na nĩ na ũtanu mũno nũndũ wa kwĩthwa President William Ruto nĩwavunzya mbunge ya maminista, nũndũ Kenya yendee na ĩndĩendee nesa. Ti kĩla kĩvo, teka nũtonya akavunzya mbunge ii ingĩ syonthe vyũ. Andũ ala mateũtethya wĩa makeveta, nĩ kana ithyĩ wana youth tũkakwata wĩa wa ũthũkũmaanĩ tiko vau. Tupo Nyeri hapa Machakos, tunasema ya kwamba Ruto amefanya kazi fiti, lakini yenye imebaki, tunataka sisi, kama si ma Gen Z, tunataka Ruto aende. Ruto aende, Ruto must go. Nyie takwa nĩwa nĩ mũtanu nũndũ Gen Z yasya ma CS mareduciwe. Ona kĩmwe mevika 15, mũradi twĩmbwe na capability ya kũmeva, ta ithyĩ tumasya tax. Na nũndũ Ruto nũonya nationwide, kana all the leaders nzĩa, nona nũseo pia kĩla county namo ma reduce ma CEO na mawaziri. Nenda kwasya kĩndũ kyu mũsumbĩ witũ weeka kya kũvuta maminista monthe nĩ kĩseo mũno, nũndũ Vau nĩva kwakwete ushirikiano kana unity ĩla ũkũka kwosa maminista angĩ. Na nĩneew'a mũyo mũno nũndũ wa mũsumbĩ kũvetanga maminista ala manaĩ vo, nũndũ ithyĩ ta Gen Z tũnendaa ũu. Yu twĩmũkũlya ayandĩka minista angĩ ndakaandĩke ma siasa, nũndũ asu ma siasa nĩmo makwetye kwananga uchumi wa Kenya mũno, nũndũ maĩkwĩthukĩĩsya ene nthĩ. Kĩla ndonya tũngĩa mũvea serikali ya Ruto nĩ kwĩkya mawaziri nza onthe, nũndũ mawaziri aa mena ngũlũ mbingĩ na ũng'endu. Kwĩthwa mateũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, na makũlw'a makũlyo ethĩa mesũngĩa na ũng'endu. Kĩla ndonya ũkũlya Ruto na silikalĩ yake, amanthe atongoi eka mĩkola. Ĩĩ nĩ mĩkola yĩtongoetye va. Na nthĩ ya Kenya ndĩtonya ũtongwa nĩ ũkola na ũng'endu. Vathi mantha andũ mena heshima na ndaĩa ala meũmanya kĩla maendeesye nthĩ ĩno. Nthĩ ĩno mũndũ ũsu eĩvwa mbesa sya mwene nthĩ. Mũndũ ũsu kũkoma ekoma mwene nthĩ. Mũndũ ũsu kũya eya mwene nthĩ. No yĩthĩa ndamũnenge heshima. Naitũ nithyĩ mbosi. Ũkw'a andũ ame vaa silikalĩ nithyĩ mbosi, ti mbosi. Nithyĩ mbosi andũ ala twĩ vaa nthĩ. Kĩndũ kĩla ndonya ũtavya Ruto, aisa kũa mawaziri, asisye andũ ma yĩika nini, mena syongo syĩ na future, ti andũ syongo syameisye mbuka. Hiyo kitu rais amefanya, tunataka tuone action. Si ati wameenda nyumbani na kesho watarudi kazini. Clean up, total clean up, overhaul, total overhaul ya mbunge ya kana ũtongoi wa Kenya. Twambĩe na cabinet, twambĩe na parliament. Akenya masyoke menyuvĩe andũ angĩ mate asaliti. Kenda ta andũ tũtonye kwona mwelekeo mpya vala Kenya ĩtonya ũthi. Lakini kwa yu, wĩkwatyo witũ nĩ mũnini vyũ kwa kwĩsĩla kũvunzya kwa cabinet, tondũ kwĩna matumaini mũno. Ĩ tũtonya kwasya ku no kũtata watata, nũndũ kĩndũ kya mbee kĩla kĩvo, oyu mwene nthĩ, kĩndũ kĩla kĩnene ũte nakyo nĩ imani, nakyo nĩ mbunge ya Kenya. Mbunge ya Kenya nĩyo ĩkwananga kĩla kĩndũ, nũndũ matũmĩtwe vu nĩ mwene nthĩ, kwĩthĩa nĩmo oversight kĩla kĩndũ na mĩao. Ĩndĩ mavika vu mekaa ũndũ raisi ũkwenda na ti ũndũ mwene nthĩ ũkwasya. Kwoou twĩthĩa tweew'a twĩ maanĩe mũno kwĩthĩa nĩwandisovw'e mbunge. Na siku ya leo nimefurahia sana kuona rais wetu vile ameondoa waziri. Juu wengine tulikuwa tunaona hakuna kazi wanafanya, hakuna faida. Na hapo mbeleni, kwanza mimi, kwa namna mimi nilikuwa wa UDA. Na nilitoka kwa sababu ya ugumu ile niliona sana. Kwanza mimi nilikuwa nauza uji kutoka saa 1 mpaka saa 7. Saa hii, hata saa hii nimebeba vikombe na sijamaliza uji kwa ile ugumu imepatikana katika hii nchi ya Kenya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, asu nĩ amwe katĩ wa mawoni ma ene nthĩ ala mavikĩa kwĩthĩwa maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye maminista kĩvathũkany'o nĩmanengane mawoni moo ĩtina wa kũtiĩthw'a wĩanĩ we Mũsumbĩ William Ruto, vala ũla aĩ minista mũvĩanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, Ndakĩtalĩ Alfred Mutua, woneka aitũngĩa President William Ruto mũvea kwa kũmwoloota kũthũkũma nthĩnĩ wa silikalĩ yake, aiweta kana nĩwonete Ruto aianĩsya amwe ma mawatho make. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake Penina Malonza, ũla e minista wa maũndũ ma nthĩ nũmũ na Africa ya umĩlonĩ wa sua, nake nĩwoneka aitũngĩa Mũsumbĩ William Ruto mũvea na Akenya kwa wingĩ, vala ũkũweta kana nĩmavikĩie kwĩthĩwa maikwata mbau mũvea wake. Ngalĩkonĩ ĩngĩ nake ũla e minista wa maũndũ ma ũkui na malelũ Kipchumba Murkomen nake ndanatiwa ĩtina ĩsesonĩ yĩĩ, vala wamũtũngĩa mũvea Mũsumbĩ William Ruto kwa kũmũsakũa kũthũkũma nake myakanĩ ĩsu ĩlĩ. Aden Duale nake e minista wa maũndũ makonetye kana wa mũvĩa wa itaa, nake nĩwoneka ĩngĩ aikathĩĩa ũthũkũmi wa President William Ruto, kũu aimũtũngĩa mũvea kwa kũkwatĩanĩa nake. Na ĩndĩ asu nĩ amwe katĩ wa maminista ala mavikĩie kwĩthĩwa maineena kwĩsĩla mĩtandao yoo ya mĩkũmũkanĩlye. Tũisonga na mbee nayo, kwĩ matukũ 23 ma mwei wa 11 mwakanĩ wa 2005, Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa na ũla nĩ mũtũtia Mwai Kibaki nĩwavunzisye nzama yake ya maminista. Kibaki ndaamũvuta kuma wĩanĩ kana kuma kĩvĩlanĩ ũla waĩ mũnini wake Moody Awori. O ũndũ kwaendeea mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, tũinona President William Ruto ndamũkiita mũnini wake Rigathi Gachagua. Ĩkũlyo ĩnene nĩ kana Ruto aatĩĩte matambya ma mũtũtia Mwai Kibaki, na ĩtambya yĩĩ woosie nĩyĩkwĩthĩwa yĩitethya Akenya. Tũelew'a mbeange nĩwe Joseph Kĩtheka. President Doctor William Ruto nĩweetha aivuta nzama yake ya maminista ĩtina wa kĩo kya mũika aingĩ ala methĩĩtwe mayĩatĩanĩa mayenda eke mawalyũku. Kĩko kĩĩ kĩonekana kĩ kya istoria nthĩnĩ wa ũtongoi wake vamwe na ũtongoi wa vaa Kenya, ĩndĩ ĩtambya yĩĩ ti yo ya mbee vyũ kũkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya. Kwĩlilikanwa kana mwakanĩ wa 2005, mwei wa 11, matukũ 23, President wa ĩvinda yu mũtũtia Mwai Kibaki nĩwavunzisye nzama yake ya maminista ĩtina wake kũsindwa nthĩnĩ wa kula sya mawoni, nĩkwĩthaa kĩko kyu nĩkyoonanisye kana ene nthĩ mena mũĩkĩĩo mũnini nthĩnĩ wa silikalĩ yake, vala ndiweta ndeto ila watũmĩie ĩvindanĩ yu, waisye ta ũũ: Kumanwa na maũsũngĩo ma kula sya mawoni ala tũkwatie, nyie ta mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, nĩngwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa nzama yakwa ya maminista nĩ kenda kũseũvya ĩngĩ nzaũ ĩtonya kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, na nũndũ wa kĩtumi kyu, nĩnaumya mwĩao maovisi onthe ma maminista na atetheesya moo methĩwe me mathei kwambĩĩa oyu. Mũthya wa ũneeni wake, President wa ĩvinda yu mũtũtia Mwai Kibaki. Fellow Kenyans, following the results of the referendum, it has become necessary for me, as the President of the Republic, to reorganize my government to make it more cohesive and better able to serve the people of Kenya. Accordingly, in accordance with the powers conferred upon me under the Constitution of Kenya, I have directed that the offices of all ministers and all assistant ministers become vacant. Consequently, the occupants of the said offices cease to hold their respective offices with the immediate effect. A reconstituted government will be in place within 2 weeks. Thank you and God bless you. Isaia Kabira, ũla waĩ mũnene wa mĩkũmbũkanĩlye ovisinĩ wa President ĩvindanĩ yu, nĩwatangasie kana mũnini wa President Moody Awori na andĩki atĩnĩka ĩvindanĩ yu ala metawa oyu Principal Secretaries nĩmo meĩtha maithũkũma silikalĩ kwa kavinda. Ĩvindanĩ yĩu, kĩlungu kya 57 kya Kenya nĩmaleanile vyũ na mawalyũku asu ma mawoni ma kũvĩndũa katiba, vala kĩlungu kya 45 metĩkĩlanile maituma silikalĩ ya ĩvinda yĩu kwasya kwa wingĩ wa andũ. Na nitaitumikia Kenya kwa moyo wangu wote. Ũndũ ũũ nũtonya kwĩtha now'o wothotheeie President William Ruto kũatĩĩa nyaaĩ syake ĩtina wa mũika aingĩ kwĩyumĩlya syumwanĩ mbĩtu kwonany'a ũthatu woo kũla kwĩ silikalĩ yake na kwenda eke mawalyũku. Joseph Kĩtheka ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Altidore squares it. Dempsey's missed it. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Nĩnaũthokya ĩngĩ. Maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya nĩmatambaĩka kana kũũngama kwa ĩvinda ĩtina wa ene nthĩ kũkwatya mataili malelũnĩ kĩvathũkany'o ala maumĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũvinga malelũ maiteta ĩũlũ wa ũtongoi mũthũku wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ. O na ũu wĩ o vo, maovisa ma volisi nĩmalasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũthiũũka isionĩ kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mevo maovisi ma silikalĩ ya kaũnti ĩĩ kũmaseseea. Dan Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma Masakũ. Amũika vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmatwaĩĩsye maandamano maivinga malelũ me kĩvathũkany'o ala maumaalĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ kwa kũvĩvya taili na kwĩkĩa mavia manene, ũndũ ũla waũngamie maũndũ ma ũkui. Amũika aa maiteta ĩũlũ wa ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ũla meweta ũtathũkũmĩte ũndũ vaĩlĩte. Ũmũnthĩ nĩtwoona maandamano ma kũsĩwa mũsyĩnĩ wa Masakũ, ala ene nthĩ, na sana sana ma Gen Z, meũleana na ũthũkũmia wa vinya. Mama, nĩtũkwendete twakũnie kula, lakini tũthũkũme, nĩtwenda ona wĩa waku. Twina maũndũ maingĩ naku, nĩtwĩsĩ vata naitũ, twenda ona wĩa waku, twina ũndũ ũngĩ naku. Go. Usipochangamka jo, lazima ung'ade. Sawa madhe, na tunakuwait sana. Si ni mahasla. Na ujuaje Wavinya, si tunakuheshimu. Unataka kutufinyilia, serikali imekuwa mbaya. Na hii maandamano ambayo inaendelea mama. Sasa hii unaona hii maandamano ambayo inaendelea. Hii maandamano inaendelea ni sababu yako mama. Unafaa ujue hii maandamano inaendelea sababu yako. Sasa hivi vijana wameanza kufunga barabara, wanachoma. O ĩvindanĩ yĩu nĩmakũlya mbunge ya kaũnti ya Masakũ ndĩketĩkĩle kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ ũla maweta ta wendekethya kwongelangwa kwa koti, kwosanaw'a kwa koti kuma kwĩ andũ ma bodaboda, ũndũ ũmwe na atwai ma ngalĩ mũthemba wa tuk-tuk, maikũlya ngavana wa kaũnti ya Masakũ ethukĩĩsye kĩĩo kyoo na kũema kwongela koti ũsu, o ũndũ ũmwe na kwĩkĩĩa andũ asu ma bodaboda koti wa kĩla mũthenya. Nĩthũkũmaa na tuk-tuk. Ithyĩ koti ũla ngavana umĩtye, tiw'o tũtekwatĩanĩa w'o. Ve valũa wa mwaka tĩvaa 250, na ve valũa wa mwei wa 1000. Mbesa isu tiw'o ithyĩ itwĩtĩkalĩlaa nũndũ ve maana, ve yĩana yĩkaumaw'a kĩla daily. Na tiw'o ithyĩ ta tũũvinyĩkĩka ta ene nthĩ na tuk-tuk no mwĩsĩ ii na ũndũ siendeasya no ngalĩ sya andũ atatũ. Kwoou ngavana tĩmũkũlya kenda nũtonya kũtwĩw'a atwekee o valũa ũsu wa mwaka na wa mwai, tiende ona ũthũkũma naw'o nũndũ uchumi ni mũthũku kwa likoni yaku. Mama, tunasikia hii habari ambayo unataka kutuletea kusema tukuwe tunatoa tax kila siku, tunakuwa tunalipiana 30 bob kama wanabodaboda. Mimi kama mwanabodaboda, kitu ya kwanza ningeweza kukwambia hivi mama, jua sisi tumekuchagua tukakaa kwa hiyo kiti, na sisi wenyewe tumeng'ang'ana, haswa mimi mwenyewe nilitembea na wewe mama, tukienda kila town, tukienda kila, hakuna mahali hatukutembea na wewe kwa lori yako, lakini hadi wa leo hata hujawahi jua niko wapi, si ni sawa? Lakini mama, ujue ukiingilia wanabodaboda sehemu ama watu wa tuktuk, unatufinyilia sana. Hakuna kazi, kazi iko chini. Angalia hali ya uchumi sasa hivi. Ukisema mama utatuachilia, useme uanze kutukaza sisi, ambapo utakuwa unafanya familia zetu zenyewe zinatoroka nyumba zetu, wanawake wanaenda sababu hakuna kazi. Unaweza shinda kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna pesa. Ukiitisha hii pesa 30 bob kila siku, ama ukiitisha hii pesa ambao unaitisha kila mwezi, kitu ya kwanza mama, itakuwa ngumu. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaendeea na ũthingĩla kana nĩmeendeea na ũtwaĩĩsya maandamano nginya vala mekwĩthukĩĩw'a, o maikũlya ateti maikatate kũlikĩla maandamano aa kũete amũika angĩ ala mekwenda kwananga malĩ ya ene nthĩ mũsyĩnĩ ya Masakũ. Na nyinyi makateli ambao mtakuja kuingilia maandamano ambayo inaendelea, tafadhalini sana, serikali ifanye kazi yake, na wananchi na nyinyi muangalie. Mkiona mtu yote ambaye hamumjui na anataka kuharibu maandamano ambayo inaendelea, mna jukumu ya kumshika na mumwadhibu na mumpeleke mpaka station. Mimi naweza waambia tu Wakenya tushikane na tufanye kitu kimoja, lakini mama, uangalie sana. Hiyo kitu tunataka kujaribu, na nyinyi ma MCA tunawajua bado. Nyinyi ma MCA mumekaa chini, mumenyamaza, lakini tunajua mipango zenyu ni gani. Wewe unakuja hapa town unatupatia hizi story unataka kutupatia, lakini tunajua mambo ya MCA. Kwa hivyo tunawaangalia sana, lakini mama uangalie kile ambacho tunahitaji sisi kama wana Machakos. Nĩtasya kwa youth, andũ ala meũka vaa mena mũvango ũngĩ eka wa kũandamana kwa mũuo, nĩ asu ĩtĩtw'e ũmoseo atũa. Toyoka tethĩa mũndũ kwenda ũya mũndũ simũ, kana mũndũ kũlika kũndũ anange mĩio ya andũ. Ithyĩ ta andũ ma tuktuk tũyĩkwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu, na peaceful demonstration, tikũlya kitũ nũndũ wa silikalĩ nene na silikalĩ ya kaũnti. Ũmũnthĩ maovisaa ma volisi nĩmalasimĩka ũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, angĩ mailasimĩka ũtinda nza wa maovisi ma silikalĩ, wĩvo mwako mũnene wa White House ũla wĩ Mĩw'anĩ, ĩtina wa amũika asu kwĩtha metĩsĩte kwa nzĩa ya mũtandao kana nĩmeandamana nginya nyũmbanĩ ĩsu ya White House. Namba nene ya maovisa ma volisi nĩyatinda ĩsungĩte maovisi ma CDF ma Kibwezi East ala me sokonĩ wa Kambo kũu ngalĩkonĩ ya Kibwezi kũsiĩĩa amũika ala meĩvanĩe kũtwaĩsya maandamano kwenda kũnewa ũtheu wa ũtũmĩi wa ilovia sya CDF kĩlĩonĩ mbunge kĩu kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua. Ĩvyũvi ya kĩũteti yĩthĩĩtwe yambatĩte kwa mĩthenya ta ĩtatũ mĩvĩtũku, vala amũika kuma Kibwezi East methĩĩtwe matangaasĩte kwĩthĩwa mevanĩĩe kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo maovisinĩ ma CDF ngalĩkonĩ ya Kambo. Amũika ala meũweta kana vethĩĩtwe na kĩvindu kingĩ ũtũmĩinĩ wa ilovia sya CDF kĩlĩonĩ mbunge kĩu kĩla kĩũngamĩwe nĩ Mũandu Jessica Mbalu. Kennedy Mũlinge nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ĩsu. Nĩ visa ila nthĩnĩ wa mĩthenya ĩtatũ kĩatĩnĩsyo syĩthĩĩtwe ithiũka mĩtandaonĩ ya matukũ aya mekũmũkanĩlye mũno sya kaũntĩ ya Makueni sya amũika ma Gen Z kuma kĩlĩo mbungenĩ kya Kibwezi East kũtembelea maovisi ma CDF ma kĩlĩo mbunge kĩ mũsyĩnĩ wa Kambo wa kana ũũ kũkĩlya makũlyo kũkonya ũtũmĩi mũthũku wa ilovia sya kĩnandũ kĩĩ. Ila syũkĩlilye ĩvyũvĩku mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu vala ũlasimĩkie kũtũmĩa maovisa ma volisi kuma ituonĩ sya Kibwezi, Machinarĩ, Kambo na Mũtitũ wa Ndei kũsesea maovisi aa. Maovisa ala mekie kambi maovisinĩ aa mwendonĩ wa saa 12 sya kwakya nĩmena ngalĩ inya yĩvo ĩloli yĩmwe vala amũika ala meĩvanĩe kũandamana malasimĩkie kũũngamya maandamano aa maikia kwĩkĩwa mbĩnĩ nĩ maovisa aa na angĩ kũkũnĩwa simũ na kũtishiwa mavike kĩsesenĩ kya volisi kya Kibwezi kũandĩkĩthya statement. Ĩtambya ya amũika aa yumanĩwe na livoti ya oyu mĩtũkĩ ya Auditor General ya kũvikĩa matukũ 30 ma mwei wa thanthatũ mwakanĩ wa 2022, ĩla ĩna mbũlya maweku maingĩ kũkonya ũndũ ilovia sya kĩnandũ kya CDF kya Kibwezi East syatũmĩkie. Vala ovisi ũsu ũte na maũelesyo meanĩu ũndũ milioni 4 ila syavaniwe kũũngamya maũndũ ma mathaũ kĩlĩo mbungenĩ kĩ mwakanĩ ũsu wa mbesa syatũmĩkie. 600,000 ila syatengewe kũseũvya syo na kwiĩa ovisi wa chief wa Ngwata syanywie kĩw'ũ mana ĩtina wa mũlati ũkwĩtha ũtaaĩsa kwambĩĩw'a. 600,000 ila syatengewe kũseũvya syo sya mĩomo thanthatũ sya sukulu wa mũsingi wa Ngokolanĩ kwĩtha syatũmĩkie na ĩtina wa contractor kwathũkĩwa enũke mĩomo yonthe thanthatũ ĩteũthũkũma. 250,000 ila syatengewe sukulu wa mũsingi wa Thange kũũa na kwakĩa ĩtangi ya kĩw'ũ kwĩtha nasyo syatũmĩkie na ĩtina wa ĩtangi yĩu kwĩtha ĩtaaũa. Na 200,000 ila syatengewe kwaka ĩtangi sukulunĩ wa mũsingi wa Ĩtumo kwĩtha syanywie kĩw'ũ ĩtina wa ĩtangi yĩu kwĩtha ĩtaaĩsa kũũa. Kwĩanana na livoti ĩsu nĩ kana ovisi wa CDF wa Kibwezi East ndwĩsa kwonany'a ũndũ silingi milioni 54,105,882, kĩla nĩ kĩlungu kya 23 ĩũlũ wa ĩana kya mbesa sya mwaka ũsu wa mbesa syatũmĩkie, Auditor General ayũkĩlya makũlyo. Makũlyo ala amũika aa ma Gen Z meĩvanĩe kũthi kũkwata ũsũngĩo kuma maovisinĩ asu wa kana ũũ. O na ũu wĩ o vo, amwe ma ekali na atandĩthya ma soko wa Kambo nĩmoneka maileana na maandamano aa maiweta nĩmatonya ũvalany'a viasala syoo. Vala amwe moo matanavingũa maviasala moo maikia kũvithũkĩwa ĩvindanĩ ya maandamano. Mwaisya nĩmũkwona ngalĩko ĩya kwĩna nĩkũkwetwe ndoria nesa, na nũndũ wa nzeke ila tũkwatie sya kana nĩkũtonya kwĩtha na maandamano, nũndũ wa syĩndũ o na ithyĩ ta ekali ma Kambo tũte kũsielewa, na takethĩa no maandamano, twĩthwa twĩ na mũpangĩlĩo wa maandamano na twĩ na ripoti, lakini nũndũ nyie ta kiongozi wa mũika, nĩngũlĩilye kana kwĩ na ripoti ya maandamano maovisinĩ ala manenganaa valũa ũla wa andũ mayĩandamana mayĩtya haki, nũndũ kũandamana nĩ haki ya mũndũ na nĩ waĩlu kũthi maandamanonĩ kwĩtya haki yaku. Na nethĩa vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kambo, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Twelekele kauntinĩ ya Mombasa, mwaitũ ũmwe ngalĩkonĩ sya Likoni kauntinĩ ya Mombasa nĩũendee na kũĩĩa akĩĩa kana kake ka kelĩtu ka myaka 3 na kala kavukiswe kena ũkũũ wa mwaka 1 na myei 10. Na ĩndĩ mwaitũ ũũ nũkũweta kana ĩtina wa mwana wake kũvukw'a nĩ kĩmwana kya myaka 16 nĩwathakisye ĩkoani kĩsesenĩ kya volisi na kũvikĩĩa yuyu vaiĩ ĩtambya ona yĩmwe yavikĩĩa kwoswa ate ũkũtinda aitĩsw'a nĩ mũsyĩ wa kĩmwana kĩĩ na kũtuma ekala aithama nyũmba kĩvathũkany'o nĩ kumana na matĩsya aa vala yu wakũlya aki ĩvikĩe na kũkwatĩkana. Angelina Musee na maũvoo asu. Halima Muthoni na ũla nĩ inyia wa kana ka kelĩtu kana kala kena myaka 3 yu, nũkũelesya kana kana kake kavukiswe nĩ kamwana ka myaka 16, vala avikie kũlivoti kĩsesenĩ kya volisi kya Inuka ngalĩko sya Likoni na mũthenya wa ĩkoani wavika, kĩla kyasomiwe kotinĩ kyaĩ kĩvathũkany'o na livoti ĩla waandĩkĩthĩtye. Na mtoto wangu alirepiwa, mtoto wangu mdogo alirepiwa akiwa na umri wa mwaka 1 na miezi. Nilienda nikaripoti Inuka Police Station, wakarekodi kesi, nikaenda kotini, kesi ikawa inaendelea kotini. Lakini siku nasomewa, nikiwa kotini, wakati nasomewa yale mashtaka yalikuwa yameandikwa tofauti na nilivyoelezea. Hata majina yangu niliandikwa Halima Mohamed, naitwa Halima Muthoni Muriuki. Hapo kwanza nikaona kuna kitu kinaendelea. Mimi nishatoa ushahidi, mtoto ashatoa ushahidi, na daktari ashatoa ushahidi, lakini polisi hajaenda kutoa ushahidi. Alishikwa na alitoka na bond hiyo hiyo siku ya 20,000. Na ako na wakili, alipewa wakili na serikali bure. Na wakili hata wakati ananiuliza mimi maswali, alikuwa anataka kuniweka maneno mdomoni, lakini Mungu akanisaidia nikaweza kuongea vile ambavyo ilivyokuwa. Nũkũweta kana ĩtina wa kũvikya maũnung'ĩsyo mwaitũ ũũ nĩwatavisye kana ovisa wa volisi na ũla ũandĩkĩthĩtw'e ĩkoani yĩĩ nake nĩwathamĩĩsw'e kĩsesenĩ kĩngĩ na yu vai na vata wa kũsyoka kotinĩ ĩngĩ. Hospital. Mtoto akaenda akafanywa vipimo, akajulikana ameingiliwa mbele na nyuma. Ndio hapo nikarudi tena police station, kesi ikachukuliwa hapo. Nimelazwa hospitali na mtoto. Mi nilikuwa nafanya biashara, mtaji ukaisha kwa sababu ya mtoto wangu alikuwa choo hakisimami, anajikunyia ovyo. Baada ya hapo nilikuja nikakwama, nikawa sina tena uwezo. Nilihangaika sana kutafuta haki. Na nilisema sitanyamaza mpaka mtoto wangu apate haki. Kwa hivyo chochote chenye kitanifanyikia, kama polisi wa Inuka wataniua, kama familia itaniua, kama nitafanyika kitu chochote, nyinyi mnajua. Mwaitũ ũũ na ũla wĩna woo mwingĩ mũno nũkũweta kana ĩtina wa masyokethya kauta kotinĩ nĩwesie kũtavw'a kana kamwana kaa kayamba kwovwa nĩkwĩthĩwa nĩ kanini, vala ũkũweta kana we kĩla ũkwenda nĩ haki ya kana kake ĩvikĩe kũkwatĩkana nĩkwĩthĩwa nĩkavukiswe na kwanangwa ke kanini o na kũtuma ambĩĩsya kũtĩsw'a kumw'a thayũ. Kwa sababu nataka haki ya mtoto wangu. Mtoto wangu ni mdogo na ameharibiwa maisha. Na mimi mwenyewe natishiwa maisha. Nishaambiwa mara nyingi nihame, nimehama mtaa. Kila mtaa ninaoenda, wale vijana bado wananifuata. Natishiwa maisha. Nataka haki ya mtoto wangu. Ndio maana nimekuja, nimeamua kutafuta media nipate haki ya mtoto wangu. Mtoto wangu bado ni mdogo. Francis Auma, na ũla nĩ ovisa wa kũkitana na mbanga ikundinĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri, nũkũweta kana maovisa ma volisi kĩsesenĩ kĩĩ kya Inuka nĩmethĩĩtwe mamanyamasya ene nthĩ mũno kavindanĩ kala makũmantha haki. Leo mama huyu Muthoni amekuja kulalamika kesi yake ya mtoto wake mdogo. Mtoto alibakwa akiwa na mwaka 1 na nusu. Kesi iko kotini, imechukua muda mrefu, mtoto hata hawezi ongea, hata amesahau. Mama huyu alivamiwa na polisi wanamturutisha mama achukue hongo, achane na kesi. Na mjue kuwa kesi ya sexual offences haziwezi dropiwa rahisi rahisi, hakuna kuwithdraw. Manake victim hapa ni mtoto, mtoto hana consent ya kuwithdraw kesi. Huyu mama anahofia usalama wake, amepigwa mara nyingi sana, amevamiwa kwa nyumba yake, wamempokonya medical records za kesi na polisi wanamturutisha aachane na kesi. We cannot have a police department that is threatening, is posing a threat to basic human rights and fundamental freedoms. We cannot have a police department that the people do not have a trust in. The same department that is supposed to inflict hope is the same department that is creating fear and disturbance. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kavindanĩ kaa, silikalĩ syĩendee na kũvangĩĩa ilovia sya ũthũkũmi mwakanĩ wa kĩsilikalĩ wa 2024, 2025. Amũika kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmakũlw'a kumĩla na kwosa mawĩa ovisinĩ wa NGCDF Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, o tondũ katiba ketĩkĩlĩtye makwate kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa 100. Ũũ awetwa nĩ mwene kĩvĩla wa NGCDF Kitui West na ũla nĩ Winfred Nzangi, vala waweta kana vena mĩlati ĩvathĩtwe amũika na nĩmaĩlĩte kwosa ĩtambya ya kwĩyĩandĩkĩthya nĩ kana kũkwata ĩvuso yĩu na kwĩyũkĩlya kĩ ũkwati. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Amũika kuma Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlw'a mosũĩsye mawĩa nĩ ovisi wa CDF Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua ĩvindanĩ silikalĩ ĩendee na kũvangĩĩlwa ilovia sya ũthũkũmi wa mwaka wa 2024, 2025, na o kana kĩlungu kyoo kya 30 kya amũika ala maĩle kũkwata mawĩa asu ma silikalĩ mafaidĩke. Ũu wawetwa nĩ mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya CDF Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Winfred Nzangi, vala aweta kana mawĩa ma amũika ma mwaka ũũ wa kĩũthũkũmi no mũvaka amũika meyumĩlye na kwosa mawĩa asu, ayenda mausũĩsye no kana meyũkĩlye. Ve mĩradi ĩla 30% ĩsetĩtwe aside, tũkwĩtha tũsetĩte aside kwa youth, nĩ kana wese kwĩthĩa youth maitũ nĩma apply na nĩmanewa mathũkũma. However, nĩngwenda kũ encourage syana sitũ ĩla mekũmantha wĩa, methe na all the requirements sya serikali, ma register companies, na me make sure they have all the documents required, nĩ kana matonye kũ qualify. For this is a requirement by the government that those who qualify to be given jobs are only those who have the required documents. Ĩ, nĩendeea na kwasya kana twĩthĩĩtwe tũithũkũma na wana youth na kĩtengo kyoo kya 30% twĩthĩĩtwe tũimanenga, na methĩĩtwe maithũkũma wĩa mũseo katika constituency. Ĩndĩ namo ala by any chance methĩwa mataa register company, mataa pre-qualify as required by the law, nĩngũendeea na ũmathuthya nĩ kana matonye kũ register companies maete, nĩ kana during this financial year 2024, 2025, mĩradi ĩla ĩkwĩtha set for youth, we will still continue giving them. It is a mandatory requirement that we give them the 30% threshold. Ĩngĩ nĩwamendaa amũika kũvanda mĩtĩ no kana matonye kũthooewa nĩ silikalĩ kĩthitonĩ kya kũmekĩa vinya na kũkĩlya ũĩmi woo. Nĩtwĩthĩĩtwe tũivanda mĩtĩ, na kwa ĩvinda yĩĩ, vena presidential directive ĩla ĩnaisye kana yaĩle kuma 2.5% to 5%. Ĩsu ĩ require mĩtĩ mingĩ mũno ĩla tũkwĩthwa tũivanda within the constituency. Ala engaged katika kũvanda mĩtĩ, twĩenda kũthuthya ona wana youth aingĩ mũno mavande mĩtĩ, nĩkwĩthĩa we shall be requiring to buy from them, na tũimanenge nini, support ya kũsustain mĩtĩ ĩno yamina kũvandwa. O na wĩ o vo, Nzangi nĩwaweta kana kĩthito kya ũthũkũmi wa kĩnandũ kya CDF Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kumya makĩvo na anini moo mawĩkalonĩ ma kũkombwa, vala waweta kana ovisi wa CDF nũendee na kwaka mawĩkalo ma makĩvo na anini moo. Twĩenda kwathana ovisi wa NGCDF wĩthĩwa wĩ mũvingũe kwa kĩla mũndũ w'onthe umĩte Kitui West oke for any consultation at any time, and it is free consultation. Ovisi wa Mheshimiwa Edith Nyenze waw'o similarly nĩ free kwa kĩla mũndũ kũka kũkũlya ũndũ w'onthe ũla ũkwenda. Maovisi ma machief monthe nĩtũendee na kwaka. Mwĩto witũ nĩ kana tũikwenda machief maitũ na ma assistant chief maitũ maikombwa maovisi. Twĩenda mathũkũmĩe maovisi ala makĩtwe nĩ NGCDF, nũndũ ĩsu, that forms our requirement, kana NGCDF yaĩle kũthũkũmana na security na education. Ma primary maitũ nĩtũendee na ũmathũkũma across the constituency. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ngalĩkonĩ ya ũtheu wa masoko nĩyatũlwa mũtĩ kumana na ĩko yĩla yĩendee na kũnyaĩĩka sokonĩ wa Tala kũya Matũngũlũ. Amwe ma ene nthĩ na atandĩthya maelesya kĩmako kyoo kwĩthĩwa matukũ kauta mavĩtũku ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti anavingũie ĩseso ya kũthesya masoko kana Ng'arisha Mtaa ateo ĩko yĩkalaa matukũ maingĩ yĩtaĩvete isionĩ kĩvathũkany'o. Kĩĩ mawetaa nĩ mũisyo mũnene kwona ũima wa mĩĩ na nĩ wonany'o wa kana ve amwe ma athũkũmi mavalũkĩte wĩanĩ woo. Boni Mũtisya nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma Matũngũlũ. Ene nthĩ aya meweta kana mena mokũlyo maingĩ ilĩkonĩ syoo kwĩthĩwa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩnavingũa ĩseso ya kũthesya masoko kĩvathũkany'o, na ĩko yingĩ yĩoneka ĩendee na ũnyaĩĩka kũndũ kĩvathũkany'o ngalĩko ya Tala. O ĩla ve amwe methĩĩtwe maituta, ateo ĩko ĩla yombanĩwe kũndũ kĩvathũkany'o yĩkua matukũ maingĩ. Vaa tĩkalaa va Eastman Tala, na vaa ĩtina AIC, mũomonĩ wa AIC ve ĩko yingĩ ĩvu. O vala wĩsĩle vu vena mũuke mũthũku. Vaa tũkũlya o silikalĩ ũũ wa kaunti, ũlilye o wandĩko imwana o inini isu isu imo mesĩ kũvuruka syĩndũ. Na kĩla kĩvovo kĩ ũsengy'o mũno, ithyĩ andũ ma Tala twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Twasisya tũkwona kĩko kyusĩe kĩla vandũ vonthe, which is very bad. Na silikalĩ yitũ ya kaunti nĩmwaĩlĩte ũmanya ũndũ mũkwĩka. Nĩmwĩkĩte nesa mũno, nĩmwandĩkĩte andũ ma ũtuta, lakini ũkasisya nesa, kĩĩ nĩ kĩndũ very dangerous katika maisha ma syana sitũ na maisha ma andũ ala mekwĩkala kũũ Tala. Tou ndonya ũkũlya ũtongoi w'onthe ũla ũsikanĩte na kĩndũ ta kĩĩ, very important, andũ aelee na andũ mekũelewa ũndũ mekwĩka. Please, Governor, twosee mũvata ũyũ, nũndũ kĩndũ ta kĩĩ ti kĩseo mũno kĩ compound-inĩ na kĩ area, surrounding area. Kathũkũmi. Vai ng'ũndũ ndikĩie ũthĩna. Nĩvandumĩte mawĩa manangĩka, ũkesa ĩthĩla ona ndũi kũĩa. Vu ve moteli me o vau, na mbee wa o vanyungĩte naĩ, ve ũkokoma nginya ngũlũe. Ko nĩũmũkũlya mũke mũtũnenge wĩa, ithyĩ ana ma mũika. Mweke ũnenga andũ akũũ, tĩthũkũme no ithyĩ. Kwa Pauline. Ĩĩ. Tĩsaa vau. O vala ũla lĩu wa kyaũ wa mwananchi wa kawaida. Ĩĩ. Ĩvo tĩsaa. Vo tĩũkũlasya o mũuke ũsu ĩvu nĩw'aa ũndũ ũthuru. Tĩkũlasya silikalĩ. Sana sana o ĩ ya vaa Tala, ũndũ nĩtonie mĩandĩka andũ akũũ, andũ matesĩ wĩa, andũ mokĩte o kwa makokotolũla o vaa. Ĩĩ, tĩkakwata wĩa tĩkwonesa. Tĩthũkũma vyũ. Tĩthũkũma vyũ. Kĩla mendekethya nĩ ala me mũvĩanĩ kana ũvonge wa kũthesya masoko maĩkĩĩe kana nĩmathũkũma nesa, na mũno mũno kũveta katĩkatĩ wa ene nthĩ matangi ala mausũaa na mekwĩkala mausũanĩte kwa mavinda maingĩ. Meli ĩno nĩ popo yokaa dumping site. Na makondeina ala angĩ makuawa, lakini wĩsĩthĩa yu side ĩmwe, wĩsĩthĩa no ta meũkua kũla kwĩoneka andũ. Kũla kwĩ na andũ nĩ takw'o meũkua, lakini yu ũkaisisya kũũ ũtee, vaa ũtee ve maũteli, aa nĩ maũteli me kũũ ũtee, lakini wĩsĩthĩa yu kĩko kĩmbwa kĩ kingĩ mũno vyũ. So, which means silikalĩ ya kaunti ma Masakũ mwĩkĩtĩte ũtũvumbasa metho. Na mbaitũ, we tĩkumya koti, tĩkaumya koti witũ, tĩkaĩkata kĩla kĩndũ kyonthe, license andũ ĩmaĩvaa. Aa nĩ maũteli me vaa, na kĩko ĩndĩ kĩmbwa kĩ vaa. What is happening? Mbaitũ andũ ma Masakũ no tũmanya ũndũ tũtonya kwĩka, ũndũ too ũkevetanga. Na tũwa mweko, isi hatuna mambo mingi. Na pia takataka ũũ wĩ vaa, nũke ũnyunga naĩ nthũku mũno vyũ kwanza vyũ. Na ve mawĩa mavungũte vakuvĩ na takataka ũsu, ve kanisa ĩ vaa, ve mahoteli me vaa. Nũvaa no ve supermarket yoko wĩsethĩa nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na kyaũsanya. Pia ve syana syĩsĩlaa vaa na syana isu syakwatanga takataka ũũ, ũvau ve ũweke vĩndũ vĩtonya umĩla vandũnĩ vaka ũtw'ĩ ũkũlya MCA na anene ala angĩ ma Machakos County moke maisye na monakavye mũsyĩ wa Tala na makane mũlike mwizi sya Tala. Ĩngĩ mbaa maitũla mũtĩ athũkũmi kĩvathũkany'o mawĩta ta malelete nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na kũekea mwene nthĩ neko, kĩndũ kĩla meweta ta kĩtonya kũmaetee mĩisyo ya ĩko, kĩndũ kĩla meweta ta kĩtonya kũmaetee mĩisyo ya maũwau. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũkũlya mũno, silikalĩ ya Masakũ nĩ mama nũthũkũmĩte, lakini andũ ala meũvalũkya mama na andũ ala manengetwe katika ministries. Nũndũ asisya mũndũ ũla wĩna ministry tena ya ũkolany'o wa takataka. They don't care. Kĩngĩ kĩla kĩvo twendaa ũkũlya mũno mũno, bwana ward administrator, bwana Ngula, this is your work. And we know you very well. Tũkwĩsĩ nesa Ngula kĩla kĩvovo, tũnawetie kĩvĩlanĩ na woko walika ward administrator, na sasa angalia maneno sasa. What is this? Na inuĩ tĩkwĩsĩ, na kĩndũ kĩĩ kĩnyunga naĩ nthũku mũno vyũ. Andũ wanoona ngini ici kũũ kũi mataa, kũi kyaũ, na tĩasya tĩna nini, tĩna kaunti nzeo. Andũ maitũ, mbaitũ, kwa vinya tũtethye, embwa nũvatonyekana. Na kĩla kĩngĩ kĩvovo, kĩndũ kĩtwa ma coordinators. Embwa mwĩsĩ mũyũthũkũma nesa, afadhali tuwaondoe. Tala Matungulu, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ũsu nĩw'o wa mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatĩanĩe nakwa nthĩnĩ wa maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kuma ngalĩkonĩ itũ, twĩkwendea wĩthĩwe na kĩwĩoo kĩseo. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.